Aber wenn er meint, gell, dann suchen wir's halt. Ah, das war die Kanone. Ja gut. Die geht nimmer. Ein Androide. Ein gemeingefährlicher. Moment. Oh, der hilft da. Oh no, they're inside. Meine oan brennt schun. Einfach erschossen. So, mit dem Schädel. Also den krieg ich nicht. Vorsicht! Da kommt einer. Ja, da. Ja, tot, okay. Verblödet und blind. Was sag mal, hast du den gesehen? Ein Riesenraketenwerfer hat er dabei. Target acquired. Und? Eine Zwickmühle. Wo muss ich durch, ja? Scheiße. Aber er steht da mal schön und ist nervös. Moment, den krieg ich. Wird das? Einfach auf die Latschen gehaut. Und der nächste Kandidat. Du Linke. Kollege, Schädel her. So, wo seid denn die hergekommen? Ja, da ist zu. Ach, da war ich schon mal schön. Da bin ich doch da rausgekommen, oder? Kann das sein? Nein, das war der Anfang. Der Anfang vom Ende. Ja, schön. Du, weg da. Scheiße. Machen wir anders. Über die Decke. Weg das. Allerdings hab ich meinen Bruder nicht retten können. Was soll denn das sein? Eine Sackgassen. So, bestimmt das. Ein Dorf. Okay, gehen wir da uff. Das soll mir recht sein, gell? Hauptsache aussehen. Wie ist die Lage? Nein, springen! Bitte. Schön immer. Ein Androide. Voll um. Oh, Blechschädel. Hat er noch einer. Moment. Ich nemm die Verfolgung auf. Komm schon. Ja, Kumpel, das war's mit dir, gell? Und? Ohne. Okay, Freunde, die muntere Flucht geht weiter. Und nebenbei muss ich das Artefakt finden. Das hab ich nämlich noch nicht. Ja, was soll denn das sein? Das ist der Partyraum, oder wie? Oh, ein Marine. en Scheißdreck. Mein Gott, eine hinterhältige Falle. Das bedeutet, ich muss erscht mal die Kanone ausknipsen. Ja gut. Un ich hab das geschmeckt, gell? Der blöde Sack, wo is der? Marine, wo bist du? Den seh ich nimmer, gell? Ah, da is er. Vorsicht, Marine, halt di fest. Jetzt kommt der Ende. Oh. Durch den Schädel. Un der andere Handballer kommt, gell? Da is er. Scheiße. War net gut. So, schau her. Ah, noch einer. Androide. Weg damit. Oh, Scheiße. Ja, das is gemein, ha? Da is er. Moment. Bissel Heilung. Weg das. Okay, jetzt muss ich den überraschen. Irgendwie. Wo is er? Okay, Game over. Pass auf, die Roboterkanone. Da muss ich schnell sei. Schnell wie der Wind. Das. Ungefähr so. Ja, schön. So, Pappenheimer. Hostile detected. Hey, ihr da. Du, hör auf damit, gell? Ja, da is zu. Oh, bist du wahnsinnig, ha? So, mir müssen mal noch einer. Moment, jetzt komm ich. Scheiße. Bin ich hängen geblieben. Oh, Vorsicht. Den brauch ich. Bleib da. Na gut. Mein Alien hat nicht reagiert, gell? Ich hab geschlafen. Scheiße, Moment. Jetzt hab ich ihn. Der gute Schädel. Hostile detected. Der hat was, ey. Die depperten Androiden. Von denen gibt's aber zwei. Marine, da bin ich. Oh, der Depp. Der trifft auch noch. Den Kopf brauch ich. Weg da. Ja, die da vorne hat ein Androide. Ja, halt doch. Target acquired. Nein. Ah, sie da hinten. Damage. Termination. Oh, da mir sagen, knapp, aber sicher. Sag mal, da war ich schon mal, oder? Kann das sein? Oh, Lady. Was ist denn los, hä? Wo ist er vorbei? Da schau her. Weg damit. Jetzt hab ich damit irgendwas deaktiviert, oder? Dät ich sagen. Ah, das da hinten. Geht aa net. Oh, Scheiße. Heißer Dampf. Den hab ich net gern. Mei arme Frisur. Jetzt gehn mer. Wo geh ich hin? Da hinten. Moment, über Deck. Und wieder oben. Seht das? Was soll denn das sein? Sackgassen. Mein Gott. War ein schlechter Witz, hä? Moment. Das schaut gut aus. Damn it, Richter, the pod's about to go. I've got it. Let's get the hell out of here. Chekov, do you copy? Chekov! Go ahead. I can't raise Raikov. There's some kind of interference here. You are barely audible here. Tell Raikov we have the artifact. Oh man, not again. And are on our way down to the extraction point. Make it fast. The first charges will be going off any second now. Shit. Everybody out. Double time to the lines. You don't have to ask me twice, baby. Jawohl, da fliegen die Fetzen. Und jetzt hab ich schon das Artefakt vor der Schnauze gehabt, gell? Aber die haben's mitgenommen. Scheißdreck. Und jetzt muss ich zu Pod 5. Ja, wo soll das sein? Da hinten, ha? Wie schaut denn aus? Ein Marine, oh Gott. Oh Gott, du. Da ist noch einer. Geh mir her, da. Kollege. Jetzt hab ich ihn zusammengeschlagen. Jo, wo möcht er hin? Kann irgendwo rein, ha? So rein, ha? Pass mir auf. Ich schau mal da uff. Moment. Hinauf. Was wird's denn da herumgeben, ha? Impact. Oh. Vorsicht, Androiden. Geh her, Kollege. Der hat schon aus die Latschen gehaut. Damage. Was? Wo? Geh doch. Du Jammerlappen. Weg mit dir. Ja, wer ist das da? Pass auf mal. Dieser scheiß Dampf. Wo möcht der hin? Ja, möcht er da rein? Ja, wer ist das da? Du Sack, du. Oh, Vorsicht, eine Kanone. Oder nicht, ha? Okay. Hab ich doch gewusst. Scheiße, in die Sackgasse. Wie schaut da rum aus? Oh, wieder mal eine Kanone. Ja, und? Du Scheißding. Ich bin entschärft. Allerdings is da noch eine. Scheiße. Da moan ich, war ich zu langsam, hä? Aber eindeutig. Scheiße. So schnell bin ich gar nicht. Geht gar nicht. Geht doch. Ja, verdammten Blechschädel. Ja, wie schaut denn du aus? Aber hallo. Moment, halt die Stadt. Ja, da schau her. Bringt dir nichts. Mit dem Scheißding. Moment, die Kanone. Jetzt hab ich's. Ja, ja, da. Androide, bleib mal da. Der wollt einfach schleichen, gell? Gentleman. Da hinten. So vielleicht da. Ich hab auf jeden Fall irgendwas aufgemacht, oder? Oder irgendwas deaktiviert. Glaub ich zumindest. Ja, wie schaut denn aus? Ja, wo soll denn das sein? Was macht der? Gottes Willen. Soll das ein Bossfight sein, oder wie? Das könnte ein ekelhafter Bossfight werden. Scheiße, ich brenn. Ich brenne. Genau. Geht das? Boden schon umgehaut. Die haben gar nichts ausgehalten, oder? Mein Gott. Hätt ich gemeint, das wird lästig. Jetzt komm ich allerdings da rein. Was tu ich da? Oh. High Voltage. Oh Gott. Hier. Du Pfeife. So, schau her. So ein bisschen. Oh. Scheißdreck. Moment. Das moan ich geht schon, oder? Das hat unten Roboterkanonen. Moment, komm gleich. Jetzt. Weg mit dem Ding. Und da drüben war auch eine. Und tschüss. Ja, und? Und das Artefakt? Security. Verstehe. Ein Strom soll oben dran. Renn doch. Da bist du. So gut, entschärft. Und jetzt muss ich wieder mal das Artefakt suchen. Dieses Scheißding, gell? Dem renn ich dauernd nach. Ja, und wohin? Ich mein, da drin war ja nix mehr, oder? Was war da hinten? Mein Gott, sie wieder. Lady, geh mit. Jetzt is vorbei. Jetzt hat sie das Elend hinter sich, gell? Ja, da is nix. Da vorn war nix. Scheiße. Ich häng fest. Ja, warte mal. Der Deckel da, ha? Wie schaut denn aus? Komm schon her, da muss ich ja nicht. Wir flüchten. I'm not about to let this project get away from me. File that in your report. You should be careful that it's not taken away from you, Doctor. Aside from the loss of Pod 5, there are disturbing rumors of potentially valuable relics turning up missing from the Zeta dig site. I can assure you nothing of value has gone missing on my watch. The relic you have heard about, via rumor and innuendo, no doubt, was certainly of little consequence compared to the knowledge we are gaining from our xenomorph studies. I hope for your sake you're right, Doctor. The committee would not be pleased to know you allowed a potentially important discovery to slip through your fingers. Jawohl, Freunde, das ist das Ende von Alien vs. Predator. Nach langer Zeit und bei hart umkämpften Stunden können wir endlich den Abspann bewundern. Und wer noch en vernünftigen Shooter möcht, der sollte sich das Game zulegen. Servus.